Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗмӗрле районӗнчи Пукри ялӗнче ҫуралса ӳснӗ вӑрҫӑ ветеранӗ Николай Иванович Иванов ҫак кунсенче 95 ҫул тултарать. Тӑван ҫӗршывӗн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне вӑл чикӗрен инҫе те мар хӗсметре тӑнӑ. Фашистсем тапӑнса кӗрсенех тыткӑна лекнӗ. Темӗн те тӳссе ирттерме тивнӗ чӑваш салтакӗн. Ҫавах та чӗрӗ-сывӑ юлнӑ, йывӑрлӑхсене парӑнман. Аслӑ Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн тӑван ялне таврӑннӑ. Николай Иванова 1939 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче салтака илнӗ. Ун чухне ҫамрӑк 18 ҫул та тултарман пулнӑ. Ӑна Минскри 101-мӗш уйрӑмри пулемет батальонӑн вӗренӳ ротине ӑсатнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ кун курсантсем ҫар вӗренӗвӗнче пулнӑ. Тан мар ҫапӑҫура нумайӑшӗ пуҫ хунӑ. Ыттисем вара июнӗн 26-мӗшӗнче тӑшман аллине лекнӗ. Ҫав йышра чӑваш ачи те пулнӑ. Хӑлха хупланса ларним те илтмест. Кайсан сисмерӗм те иккӗн велосипедпа ҫӗмӗрттерсе ҫитрӗҫ. Немецсем сразу мана халь ярса илчӗҫ. Халь мӗне ҫакна винтовкӑна туртса илчӗҫ те Тесе ҫапла тытса затворне уҫҫӑ пӑхрӗ. Унтан теприне темскер каларӗ ӗнтӗ. Ну, хам шутларӑм. Ку ухмах хӑйне валли пӗр пуль та хӑварман тесе каларӗ пулмалла теп. Николай Иванов тыткӑнра мӗн вӑрҫӑ пӗтиччен асапланнӑ. Курӑк ҫиме хӑнӑхнӑ, мӗнле те пулсан чӗрӗ юлас тесе шутланӑ. Темиҫе хут та аманнӑ. Икӗ хут тарма хӑтланнӑ, анчах кӑлӑхах. Пӗрремӗш хут тарнине лайӑх астӑвать ветеран. Вӑл лагерьте ӗҫлекенсем васканипе усӑ курса пытанса ларнӑ. Кайран вӑрманалла чупнӑ. Унта вӑл хӑйӗн пекех таркӑнсене тӗл пулнӑ. Паллах, ют ҫӗрте тумтир те, апат-ҫимӗҫ те пулман вӗсен. Лаша вилли выртать. Так. Ҫитсе тухрӑмӑр та ман ачасем сейчас хӑйсен сумкисенчен ҫӗҫӗсем кӑларчӗҫ те унта тачка мӗнӗсене лашанне касаҫ. Унта ҫантах кавалерийӗ выртать вилнӗ. Ун каски утӑнса кайнӑ выртать. Мана каларӗҫ, ҫав каска ил те тасат. Халӗ пытӑм та илтӗм каскӑна. Илтӗм те тухрӗ хурт йӑшӑлтатса. Тыт та пер калап мӗне каскӑна. Халь мана мӗн тӑвӑр-ши Мӗншӗн петӗн? Эп калап ҫапла-ҫапла. Хут йӑшӑлтатать. Хут йӑшӑлтанманни тет ресторанта терӗҫ мана. Кӗҫех таркӑнсене йӗрлесе тытнӑ, асаплану малалла тӑсӑлнӑ. 1946 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче кӑна киле таврӑннӑ салтак. Хӑй мӗн тӳссе ирттерни ҫинчен Николай Иванович каярахпа «Манӑн аса илӳсемпе шухӑшсем» кӗнекинче тӗплӗн каласа кӑтартнӑ. Ачисемпе мӑнукӗсем, ҫамрӑксем вӑрҫӑ хурлӑхӗ, нуши пирки лайӑхрах пӗлччӗр тесе ҫырса кӑларнӑ вӑл хайлавне. Нумай ҫул мӗн пенсие тухичченех учительте тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе Пелагея Гордеевнӑпа пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Паян ветеран хӑйӗн хӗрӗн Галинӑн ҫемйипе пӗрле Шупашкарта пурӑнать. Юбилей ячӗпе саламласа ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр вӑрҫӑ ветеранне. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Александр Яковлев.